Single itu pilihan, jomblo itu nasib. Akhir-akhir ini amper salalu ta ja dengar. Di TV, radio, sampe se pe penasihat kurang beda-beda tipis jo. Dorang bilang jadi cowok itu gampang. Ngoni kira gampang? Tiap hari musti bangun pagi, tiap hari pake pomade, parfum. Haiya, lu Ola mo pi mana? Oh. Mantap. Sebagai cowok, kita pe pengalaman percintaan itu so lumayan banyak. Sayang, kiapa badiam? Ah, rupa bete ngana. Suka bajalang? Huh? Kiapa dang? Aduh! Oh Tuhan! Sayang, sorry, kong nya sengaja. Nya apa-apa to ini. Nya sengaja, kong nya sengaja. Sorry, kong. Nya apa-apa to. Nya apa-apa to. Nya apa-apa to. Iya, nya apa-apa. Get low when the whistle go. Ngoni so lia kita pe kisah hidup to? Kita yakin kwa bagini. Akan ada saat di mana torang dipertemukan dengan yang pas. Jadi biar ngoni mo lari ka mana, akan ada saat ngoni mo tau bahwa torang pe jodoh itu, torang pe tulang rusuk, nda akan lari ka mana-mana, nda jao-jao, dia ada di sini. Sapa le ini? Ta ada syuting baganggu. Dodi. Apa ko ta bilang, tong pe tulang rusuk itu nda mo lari ka mana-mana, nda mo jao-jao. Tadi pa sapa, kang? Haiya. Sapa itu, ha? Oh. Haiya, Dot. Sapa itu, Dot? Cewek, Pak, da cari pa kita. Oh, cewek. Iyo. Oh, haiya. Dot, Papa mau jujur, sebenarnya ini ngana pe calon mama sebenarnya. Jadi, tunggu, eh. Jadi, ini ngana pe calon mama, deng Papa mo kaweng lusa. Jadi, persiapkan bae-bae jo, ya. Jangan lupa tutup itu pintu, ya. Oke? See you. Mama mo, ya. I love you. 잊지 말아요. Only you. 내 눈물의 고백. 바람에 흩날려 온 그대 사랑. Whenever, wherever you are. Whenever, wherever. Satu pesan untuk hari ini. Ta pe papa dapa dibok pa kita, no.